Chiubo tingga, mi matu, Liangmai meng, matu, anam makin kam kalu jengna, nam kam sama jengna, iniu mapikhai-e, chiubo. Kahe, kakeng, Maisiging Newmai, Taningjam gasuna. Haichiujiu pahai lungwangbo piu-e. Liangmai ruangga Assam, Nagaland, Manipur chiu maksai Liangmai jat leng thiujiu rai kachangbo first convert into Christianity. Rai kachangbo Christian thiubambo piu, Taningjam mai piu, pin gasu tanai aliu changi bambo-e, pana Christian thiubambo. Tingwang niu alatu lungsa khaijiu, takum kai alu changi, wang ta, takum kai wangjiu daolujiu wang alu changijiu bamme, alu chunwijiu bamme, ringajiu bamme, Tingwang gu thoidam lu kataobo.